W okresie składania jajek papuzia dieta musi być wzbogacona o składniki, które są budulcem tychże jajek. A więc przede wszystkim musimy dostarczać większą ilość wapnia i innych składników niezbędnych w tym okresie. Zdrowa i dobrze odżywiona papuga może bez żadnego problemu i bez uszczerbku dla swojego zdrowia znieść taką ilość jaj, jaką zwykle składa przedstawicielka jej gatunku. Jeśli ta ilość jest znacząco większa, wtedy musimy interweniować. Przede wszystkim, czym to grozi? Papuga, która składa zbyt dużą ilość jajek, może odwapnić swój organizm. Odwapniają się kości, co grozi poważnymi problemami zdrowotnymi. Jeżeli samica zaczęła składać jaja, jej opiekun powinien dowiedzieć się, tutaj nie ma żadnego problemu z dotarciem do odpowiednich źródeł, jaką ilość jajek składa przeciętnie ten gatunek papugi. Jak postępować, jeśli nasza papuga składa zbyt dużą ilość jajek? Na pobudzenie hormonalne skutkujące składaniem jajek wpływa temperatura, wilgotność, długość dnia i sposób odżywiania. Jeżeli chcemy, aby nasza papuga przestała składać jajka, musimy wpłynąć na te właśnie wymienione przeze mnie czynniki. Dlatego musimy, jeśli to możliwe oczywiście, obniżyć temperaturę. W pomieszczeniach domowych jest to niezwykle trudne, ale jeśli uda nam się obniżyć temperaturę o 2-3 stopnie od tej, w której normalnie przebywała papuga, to powinno to zahamować znoszenie jajek. Następnym czynnikiem, na który możemy mieć wpływ, to ograniczenie papudze długości dnia. Staramy się, aby przebywała w widnym pokoju nie dłużej niż 8 godzin. Przedłużanie dnia również sztucznym światłem do 12-16 godzin na ogół powoduje, że następuje większe pobudzenie hormonalne i papuga składa większą ilość jaj. W papuziej karmie powinna znajdować się odpowiednia ilość witamin. Nie wolno jednak, aby była ona zbyt duża. To znaczy, jeśli karma będzie wzbogacana sztucznie w witaminy, a podawane warzywa i owoce zawierały duże ich ilości, to papuga będzie pobudzona hormonalnie i zacznie składać jeszcze coraz to nowe jajka. Przy pierwszych zachowaniach wskazujących, że trzymana pojedynczo papuga wkracza w okres hormonalny, w kontaktach z nią opiekun musi absolutnie unikać stymulowania jej stref erogennych. Należy też odebrać jej zabawki, które może wykorzystywać ona do kopulacji. Niektórzy zalecają również usunięcie przedmiotów mogących służyć do budowy gniazda. Trzeba tu być jednak bardzo ostrożnym. Zabranie ich w okresie, gdy samica właśnie zaczyna składać jaja, może spowodować, że zacznie ona powstrzymywać ich składanie. A to może mieć bardzo poważne, niekiedy tragiczne konsekwencje. Niektórzy radzą też, aby w przypadku, gdy papuga znosi nadmierną ilość jaj, to należy zmienić wystrój jej klatki, zmienić zabawki lub przestawić klatkę w inne miejsce. To czasem pomaga zahamować produkcję kolejnych jaj. Ale pamiętajcie Państwo, że ten sposób postępowania ma na celu zestresowanie papugi. I w przypadku niektórych, szczególnie podatnych na stres gatunków, jak na przykład żako, może to przysporzyć dodatkowych problemów. I teraz najgorsza rzecz, o której jednak muszę powiedzieć, abyście byli Państwo przygotowani na tę właśnie ewentualność. To tak zwane zaparcie, czy też zaleganie jaja. Jest to sytuacja, w której gotowe już do złożenia jajko pozostaje wewnątrz papuziego ciała i nie może być wydalone na zewnątrz. Najczęstszą przyczyną jest zbyt suche powietrze. Klimatyzacja, ogrzewanie podłogowe, kaloryfery powodują wysuszanie powietrza w pomieszczeniu i wtedy papuga ma ogromne problemy ze zniesieniem jaj. Co robić? Przede wszystkim, jeżeli zauważymy, że nasz ptak szykuje się do składania jajek, zwiększmy wilgotność powietrza w pomieszczeniu. Możemy to zrobić stosując różnego rodzaju nawilżacze lub też w pobliżu miejsca, gdzie przebywa papuga, ustawmy jakieś płytkie naczynka o dużej powierzchni parowania. Jeżeli będzie odpowiednia temperatura, woda będzie parować, to na ogół wystarcza, aby nie było problemów związanych ze znoszeniem jaj spowodowanych przez zbyt suche powietrze w pomieszczeniu. Zdarza się też, że zaparcie jaja występuje u papug, które pozbawiono miejsca do ich złożenia, o czym wspomniałem już wcześniej. Zwykle problemy ze znoszeniem jajek mają papugi, które robią to po raz pierwszy. Jak poznać, że papuga nie może znieść jajka? Zwykle przebywa ona na dnie klatki, a sposób jej chodzenia można porównać do
pingwina. Wygląda mniej więcej tak, czyli po prostu nienaturalnie wysunięta ku górze głowa i szyja, ma lekko rozkraczone nogi, a ogon bardziej zwrócony ku ziemi. To nie jest naturalne zachowanie ptaka i w takim przypadku powinniśmy zawsze interweniować. Jeżeli jajko zalega, to zwykle w okolicy kloaki możemy wyczuć, delikatnie ugniatając palcami, że w tym miejscu jest jajko w skorupce. Co robić w takim przypadku? Przede wszystkim zwiększyć temperaturę w pomieszczeniu i wilgotność, na przykład gotując w jakimś większym naczyniu wodę. Dbajmy też jednak o to, aby nie przegrzać papugi i nie oparzyć jej. Dobrze jest równocześnie podać papudze bezpośrednio do dzioba wapno w syropie, absolutnie nie wolno musującego. W jakiej ilości? W przypadku papug falistych maksymalnie 1 kropelka, w przypadku większych papug kilka kropli. Można również okolice steku posmarować niewielką ilością oleju parafinowego. Jeśli jednak zauważymy, że nie pomaga to papudze, a jej stan bardzo gwałtownie ulega pogorszeniu, konieczna jest i to natychmiastowa pomoc weterynarza, który może w takim przypadku przeprowadzić odpowiedni zabieg ratujący papudze życie. W internecie krąży wiele filmów instruktażowych pokazujących tak zwane wyciskanie jaja papudze. Przestrzegam. Samodzielne wykonanie takiego zabiegu jest absolutnie niedopuszczalne i grozi papudze śmiercią. Chciałbym jednak podkreślić, że wszystko, o czym tutaj mówiłem, to przypadki ekstremalne, zdarzające się niezwykle rzadko, ale po prostu chciałem uczulić, abyście, jeżeli spotkacie się Państwo z nimi, wiedzieli, jak postępować. Nie dyskryminujcie Państwo w żaden sposób samic. One są wspaniałymi pupilami i to, że należy postępować w niektórych okresach w nieco odmienny sposób, absolutnie nie powoduje, że są gorsze. One są po prostu inne, ale w wielu przypadkach właśnie samice są naprawdę wspaniałymi towarzyszami